bagwi Tripura sorkarno tei Tripura hani joto hasteni lukurokno India government no chwng tei waisa muitu khlai rwphio. NRC case khlaigwi India government Tripura sorkarni injustice ni against o, CAA case khlaigwi chwng Supreme Court o injustice ni against o, Passport Amendment Act chwng case file khlaigwi injustice ni against o, High Court o chwng case khlaigwi ADC election ni twi chikira rokno aroni asoro tongmano twiwi injustice ni against o, tabuk Biswajit Debbarma brutally murder khaijakmani justice santhani bo TPF ni movement no mwthakna bagwi 144 jari declare khaigwi othoba TPF no harassment khainani bagwi arrest khaima bai TPF ni choba no mwthagwi maya. Aboni bagwi no clear concept wngdi Tripura sorkar tei India government TPF ni choba no sikrigwi mwthagwi maya, butharwi bai mwthagwi maya. TPF ha tei dophani bagwi choba khaina bachajak, om to tom, om to tom, chwng challenge khainai tei chini justice ni bagwi chwng choba khainai. Aboni bagwi joto Tripura hani Tiprasa lukurokno tei waisa muitu mano. Second sengchungma curfew o chwng nukha Tiprasa Regional Party ni bumungtwi, Tiprasa Regional Party ni bumungtwi chwng nukha IPFT, TPF ni movement no against khaigwi announce khaimani chwng nukha, chwng bon maniya kho, tamo maniya kho. BJP no chwng nukha maniya hwnwi. Tei kwbangma party ba borokni bisingo uklok tongna, tabuk kok khe hai se. IPFT BJP ni sorkaro, IPFT BJP ni sorkaro, IPFT BJP ni supporter family o tini Biswajit Debbarma brutally murder khaijakha. Bo khoroksa IPFT BJP sorkarni family member. A injustice ni against o chwng justice sanwi strike khlaikha, movement khlaikha. A jagao IPFT BJP tamni bagwi oppose khlai? Clear picture. Tamni wngkha khe borok totally failure nukjakha, borok opoman wngkha public ni bwskango. Tini borokni sorkar tongwi, borokni sorkarno support khai tongnai family o, IPFT ni family o, BJP ni family o tongwi srano borok safe security rwmaliya tei justice rwmaliya, abono twiwi andolon khainai rokno borok oppose ma khaikha. Borokni totally failure. Aro jaga nukjago. Tamni wngkha khe chwng sai mano, TPF Tiprasa injustice khaijak tongmani against o tini 7 years running choba khai tongo Tripura hao. National level, international level twi. A jagao kuno party, kuno party TPF bai baksa yapri baksa khlaigwi khorang tisa rakya kho, TPF bai baksa khlaigwi chobao ongkharakya kho. Even ongkharakya to hakchalni kok ulta kebengwi si basa kho. Aro tamo nugo? Aro chwng srai srai khe nugo. 70 years Tripura hago Tiprasarok aboni bagwino tini hani bwsarok bokhorok tisai maya bisma baijak. Phatarni borok bai seleng snamjagwi bokhorok bonwi ma tongo, rang khoksani bagwi, chair thaisani bagwi, gari kaisani bagwi, montri, MLA, chairman podni bagwi. Aboni bagwino tini o Tripura hani joto tong kosong lukurok tini clear wngkha. Tini clear wngkha o Tripura hao rajniti je chwng khai tongmani. Rajniti tamono hwn? Rajniti obono no hwno. Jani hao, jani sason, jani dophano, jani tha rule tei twi thepnani bagwi. Kintu Tripura hani rajniti khainai no chwng nukha, seleng khatigwi slavery wngnani, rang puisa pocket money khatinani, montri MLA chanani, aboni bagwi ni sakni dophani injustice khaijak tongmani. Khoroksa borokni justice ni bagwi choba khaimani a jagao kebengwi bachamani. Aroni clear nukjago Tripura hao 70 years o obo hai Mirjafor, obo hai Mirjafor sakni dophani against o bachagwi tei waisa illegal intruders ni suson kayamno support khaigwi dophani busu wngwi bachamani bobisot kebono khoma khlaiya. Itihas kebono khoma khlaiya. Aboni bagwino srai srai khlaigwi jotono muito narwkdi. Tini British ni dalal wngwi Indian ni kwbangma borok, India ni kwbangma borok British ni dalal wngwi, British ni IB wngwi, British ni support o thangwi tini o India o puila India ni borok rokno British ni dalal wngwi British no achok rwkha. Tini o Mirjafor gusti, tini o Mirjafor gusti India hao kuno jaga tongjaknai borokni tongthai kwrwikha, tongthai kwmakha. Lukuni bwskango mwkhang tisagwi, lukuni bwskango mwkhang tisagwi borok society bai tongmani hakchalkha. Thik obo haino Tripura hani tabuk jara baithangni dophani satokjakmani chobao kebengwi bachanairok salsa dino nirokni bwsa bwtwi busu tongthai hapar kochornai. Aboni bagwi nini sak baithang to nuknai, Dophani chobago kebeng bachanai, nini twma bo wngnai. Borok hapar sogwinai. Luku nono bahai khe nono yachaknai, luku nono twma khainai. Phiyaba nini bwsa bwtwi busuk chwrano o Tipra hao Tiprasani mwkhang bai tong baksa khlaiwi tongjaknai hapar kwrwi khanai. Tabuk tei kaisa kok. Oboni bagwino chwng Tipra government no tei India government no chwng o kok ma sa. Nirok jeswk phano injustice bai chwngno torture khlai di. Chwng justice bai abono, chwng justice bai abono chwng mokabila khlainai. Nirok chwngno o hao jeswk phano kosto nadi, o hao chwngno jeswk phano kosto nagwi chwngno chini sakno satok di. Nokhayung gwrwngwi, hayung gwrwngwi a chobano chwng khlainai. Aboni bagwi chini bumung twi nirok case sidi, chini bumung twi nirok loka bosori, TPF sara swngchar gwnangwi nirokni bumung twi, nirokni bumung twi sara swngchar gwnangwi swngcharni lokapo bumung nirokni record chwng rwhornai. Aboni bagwi chwngno nirok oroni o lokapo damano, oroni o nirok chwngno harassment khlaimano, nirokni mung twi, nirokni samung twi swngchar gwnangwi si nirokno chwng, nirokni record file no chwng itihas swinai. Aboni bagwi nirok chwngno jeswk satok di. Nirok satokmani chini teibo phan. Nirok satokmani se chini phan. Nirok jotobar chwngno satok di, aswkbarno chini phan create wngnai. TPF no sikrigwi andolon mwthakmani hinwi uansuk kha khe great mistake nai. Age bo sago, tini bo sago. Aboni bagwi sago, TPF ni any movement o, TPF ni any movement o common people, innocent people no romwi harassment ta khai di. Tipra sarkar, India sarkar, jodi sahos tongkhe, Patal Kanyare arrest khai di. अगर पकड़ रहे तो पाताल कन्या को पकड़ो, क्यों? मेरा innocent people को क्यों पकड़ा? पकड़ना है तो शेर को पकड़ो, चूहा को क्यों पकड़ा? हिम्मत है तो पकड़ो पाताल कन्या को। पाताल कन्या इनजस्टिस का अगेंस्ट में arm to term लड़ते जाएंगी, लड़ते रहा और जीत भी लेंगी। यही हम लोग का स्ट्रगल है, यही हम लोग का राइट्स है। Aboni bagwino Tipra sarkar, India government no bar bar chwng appeal khaio. Tipra sarkar, India government no bar bar, bar bar appeal khaio. जितना भी इनजस्टिस करो, जस्टिस से हम इनको हासिल करेगा, करेगा। इलीगली हमको टॉर्चर कीजिए, मैं लीगली आपको, लीगली हम आपसे जरूर हारना देंगे। ये हम लोग का चैलेंज है। इसलिए आप लोग जितने भी टॉर्चर करेगा, इतने ही हम लोग और भी ताकत बनेगा। जेल को डरने वाला टीपीएफ नहीं है। हेरेसमेंट करके टीपीएफ को परेशान नहीं कर सकेगा, क्योंकि 70 इयर्स इलीगल बांग्लादेशी परेशान करके हम लोग पत्थर बन चुका है। ये पत्थर में अगर और भी पत्थर डाला तो और भी आगुन जल जाएगा। ये आग में किसी का हाथ नहीं बचेगा। इसलिए इंडिया गवर्नमेंट और त्रिपुरा गवर्नमेंट और इलीगली इंट्रोड्यूस बांग्लादेशी तीन साथ जुट करके ये त्रिपुरा इंडिजिनस पीपल को 70 इयर्स जो सताया, फिर सताना कोशिश कर रही है, इसका रिजल्ट और इसका जो एक्टिविटीज, ये world wide history में रिकॉर्ड होगा। त्रिपुरा सरकार और इंडिया गवर्नमेंट जुट करके इंडिजिनस पीपल को जितना भी सताओ, जितना भी सताओ, त्रिपुरा पीपल्स लोग अभी 2020 एरा आज खत्म होने वाला है, 2021 कल से आने वाला है। 70 इयर्स ऑलरेडी खत्म हो चुका है। New generation, new comer, new platform और न्यू यंगस्टर जाग चुका है। इसलिए त्रिपुरा गवर्नमेंट और त्रिपुरा सरकार, इलीगल इंट्रूडर्स त्रिपुरा सरकार, इलीगल इमाइग्रेंट्स त्रिपुरा सरकार, जितना भी हेरेसमेंट करो, उतने ही हम लोग और भी ताकत बनेगा। इसलिए तिपरासा पीपल को भी मैं अपील करता हूँ, जो लोग पेटवा नेता है, जो लोग पेटवा तिपरासा है, अगर आप साहस नहीं रहता तो चुप के बैठ के रहो, चुप के बैठ के रहो। टीपीएफ का साथ, टीपीएफ का सामने अगेंस्ट में मत खड़ा हो, मत खड़ी, क्योंकि आपका हिम्मत है तो टीपीएफ का साथ आकर बैटलफील्ड में संग्राम करो। अगर हिम्मत नहीं है तो चुप के बैठ के रहो। Dophani chobago kebengwi ta bachadi. Aboni bagwi जितना भी इनजस्टिस से टॉर्चर करेगा, जस्टिस से मैं उनका हासिल करेगा ही करेगा। यही है न्यू ईयर का मैसेज एंड 2020 का बाय बाय टाटा। Jotono chobani sibai, o ha tei dopha, o ha tei dopha bwchakha, bwchajak, o ha-o Petwasa Tiprasani rajniti, Petwasa Tiprani, Petwa Tiprani rajniti leaders ni kayam kwrwikha bwskango joto, bwskango joto bachagwi Tiprasarok observe khai tongo. O Tipra ha-o 70 years Tiprasa bai Tiprasa kebengwi bachagwi o Tipra ha-o twma wngkha, aboni itihas jotoni bwskango. Tipra o illegal intruders government Tipra ha-o twma khaikha, aboni record swngchar gwnangwi chwng pirwi tongo. India government Bangladeshi government no bai khe backup khai tong, aboni itihas swngchar gwnangwi chwng sawi tongo. Aboni bagwi o ha, o ha jora sokphaikha, tei waisa hani bwsarok borokni political rights, borokni full power, o ha o tei waisa settlement khainani bagwi jora ringwi tongo. O jora ringmani khorangno, o jora ringmani khorangno Tiprasarok jorao sisarwkdi. 2021.